Li get so papa, li dir li, "Ya abati." Non, get la mem. Qala ya abati. Kan ou deza tann sa mo la? Lor deziem sesion, kan Ibrahim alayhis salam, dan soura Maryam, li koz avek so papa, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya." E rapel dan listwar de Ibrahim alayhis salam, sertennman li ti enn veridik e li ti parmi bann profet. "Idh qala li abihi", e kan li dir avek so papa, "Ya abati." Dan kat lokazion, li dir li, "Ya abati, ya abati, ya abati." 50 an apre, 50, Ismail ti kone so papa inn koz kouma ek so papa? Pa konn nanye li. Li pa konn dada li, konn li pa konn dada. 50 an apre, so zanfan koz parey avek li. Nou bizin al lor Everest pou konpran ki Allah inn rod fer nou konpran la. Lafason ki azordi to pe koz avek to mama, to papa, kone dan 40 an, dan 20 an, dan 10 an, to zanfan pou koz parey ar twa. Pa pe donn bat dwa la, pe met ayat Koran devan ou la. Lafason ki to azir avek to mama, papa azordi, dan 10 an, dan 15 an, dan 20 an, to zanfan pou rann twa sa parey, bazan lor sa ayat la. Sinp, frer. Pa bizin ou mont lor Kilimanjaro pou konpran ki Allah inn rod fer ou konpran dan ayat la. Ismail pa zwenn so dada. Li pa konn ki dada ti gagn konversasion avek papa. Li pa konn ki mo, ki sitiasion ti arive, ki lokazion. Me selman Allah fer li servi mem mo ki so dada ti servi 40 an de sela pou koz avek so papa. Laba, kan li ti pe koz avek papa la, papa la ti ena lotorite lor li, enn papa. Isi, enn ki pli anba ki li, so zanfan. Me malgre sa, konversasion la pou pas parey, wi, non? Sa se lefe enn mama, enn papa, frer. Ou konn zis lefe boomerang ou. Aprann lefe enn mama, enn papa. Kouma ou lans zot azordi, dan 20 an, sa ki ou dire, ou pa pe kone ki nom pou mete. Dir ou li met enn bann kalite nom sa, plas pena pou ekrir lor lak de nesans. Sitan ou dire premie ti zanfan, pa sa bann nom la ki pou fer li azir avek twa kan to vinn gran. Se lafason ki to'nn azir ek to mama, papa, sa ki pou fer li azir avek twa. Met pli zoli nom ki to trouve, pa krwar sa nom la ki, non, non, non. Fason ki to'nn azir avek to mama, papa, sa mem fason ki zot pou azir avek twa. Isi, li adres so papa pou dir li, "Ya abati", se parol so dada ki ti servi sa, ki so papa ti servi avek so dada.